Mosal buzíbolla tuáñrar mosala fura sóiye. Eni maiyafuain zodi baiccá, baiccá zodi 1 bosór muddot asé, 40 din foijjonto. Tóile ki 40 din foijjonto basá foribó, naki 40 din bútore ehón tar cúd hán agottú gom ói zagói de asé, 10-15 din mani eilla 20 din, 25 din, 1 mac bútore gom ói zagói de asé. Toi yá ki nomaz fori faribó né, no faribó, naki 40 din olla táa foribó, sual ói zagói de. Ono sualor juab óilo, tóile nefas óiye de maiyafuain, mani baiccá óiye de maiyafuain, nefas óile, nefasor muddot óile beci mane 40 din. Tóile 40 dinor baade zodi osai hén óile, íba 40 dinor fore gaa gusól dói nomaz fora foribó. Tóile aibó de íba nefasor húkum, íba óile biyaram, íba istehazar húkum. Tóile zodi se endilla 1 macor bútore, endilla 30 din, 35 din, 20-25 din bútore gom ói giyé dile, zetó din gom óiye, héto din mane gaa gusól diyóre nomaz fori faribó de no, fora foribó de. Zetó din gom óiye, héto din mane gaa gusól dói nomaz fora foribó de. Alhamdulillah, buzí faijjí bóle. Abar hola sóile, hon hon cizor uore zakat foroz ó? Ar hon tarare, hon tarare di faribó de, ar hon tarare di no faribó de, yián ekka hoile betor óibo, sual ói zan de. Onno sualor juab óilo, tóile zakator masala, zendilla nomaz, ruza foroz, tóile zakator nesab furai dóile, endilla zakat dono foroz. Tóile ze maincóttun zoruriyat hajot asiliya baade bosór furai dóile, nesab foóñsai dóile, cónnar nesab óile 7.5 tola, rufar nesab óile 52.5 tola. Tóile héndilla nesab furai dóile manúic íbarottu zoruriyat hajot asiliya bad di baade zodi bosór furai yián dóile manúic íbaré zakat foroz óiye. Tóile zakat ítar goríbo de sairgán ciz. Ek lombor mazé cónna, dui lombor mazé rufa, tin lombor mazé códori mal, sair lombor mazé nogod tiañ foicá. Tóile cónna rufa ín estemal goillé goró, no goillé no goró, ín dóra foribó. E sair kisimor mal ín dóri hísab gorí zodi nizor zoruriyat hajot asiliya, hozor bigin bad di, fozilot bad di baade, bacot mazé héndilla nesab furai dile manúic íbaré zakat foroz óibo. Tóile héndilla zakator tiañ ín hóssa goríbo de, héndilla mujahidin ekram ókkolore, héndilla fore fore fi sabilillah ze asé, ítarare hóssa gorí faribó. Toi héndilla mani tin kisimor mal diya. Ar onno beggúnore di faribó. Yáni usul de furu, yáni one ze, zelanettú aiccó, yáni baf ma, dada dadi, nana nani, íkka lain zun asé, ítarare one zakator tiañ íba di no faribán. Diyé dóile ada no óibo. Héndilla onor nise, onottú zun óiye, onor fua asé, héndilla onor fut, nati, futi, luti zun, íkka elain asé, ítarare zakator tiañ íba di no faribán. Yar baade onottú zakat foroz óiye dóile, diya fore dóile, onor bibire one di no faribán. Otóba onor bibittú zakator tiañ diya fore dóile, onor bibi onore di no faribó, onor cómire di no faribó. Héndilla diyé dóile ada no óibo. Héndilla sói dhoóñr manúic, héndilla zakat foroz óiye nesab, héndilla maincóre di no faribó. Tóile ar onno zin egan asé, bái asé, boin asé, ar onno zin sasa ókkol, muman, ar onno zin egan asé, fori miskin ókkol asé, héndilla mujahidin ekram ókkol asé, héndilla ítarare ar onno gunore di faribó, yián diyé dóile ada ói zaibo goi. One dóile buzí faijjó bóle. Zin to one ze masail buzíbolla sóo, masalar húlasa óilde, zodi honó uggwá maincé honó ekkán ciz, halal ciz, otóba héndilla gula gala mithá gora ze honó ekkán cizore, háde cizore, no háiyum buli hoile, no háiyum buli hoile háram goijjé dóile, yián aijjó taala háram, héndilla hoile háram gorí félaiye de ciz. Tóile ciz ín háiye dóile, yiánor mutallaka ki óibo de, ki sóo no bone, ar kafara diya foribó né no foribó, yián ekka hoiyé betor óibo, sual goijjón de. Onor sualor juab loi házir óilam, fa aqulu billahi tawfiq. Onor sualor juab óilo, tóile ze honó uggwá maincé honó ekkán halal cizore háram goijjé dóile, yáni, e ciz yián háram no háiyum, háram no loiyum, hoó zodi nizor uore háram gorí loiyé dóile, ciz yián honó háram óde no. Halal ciz yián háram ói no zaiboi, kintu yián kosomor monzilotor mazé yián kosom ói zaibo goi. Allah taala Kurane Karimor mazé Suratut Tahrimor mazé formaiye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. Allah taala Kurane Karim mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamore hétab gorí formaiye de, "Ai nobi, tuñí kiyólla háram goijjó, ziín Allah taala ye hálal gorí diyé de cízore?" Tóile etebare ziín duniyair mazé añára onorare cíz hálal gorí diyé de tóile, "كلوا حلالا طيبا", hén accíba. Tóile Allah taala ziín duniyair mazé hálal pak cíz hálal gorí diyé, cíz índore hoón. Tóile ín zodi no háiyum hoói na háram goijjé tóile yían kosomor monzilator mazé giyé goi. Tóile yían no há dóile kaffara diya no foribó. Zodi háiye dóile otóba no goijjé háram goijjé, tóile yían gorí félaiye, no goré dóile diya no foribó. Zodi gorí félaiye, hái félaiye, yían dóile kosom báñgi giyé goi, héndilla kosom báñgi baade kaffara diya foribó. Tóile sónor kaffara óilde 10 miskinore dui ottó hána, mazila dóra zar etebare hána, 10 gorib miskinore dui ottó hána, ajnabire dui ottó hána, mazila hána etebare. 10 masakin. Tóile zodi yían no fare dóile 10 zonore 10 zor hoddon. أو كسوتهم. Tóile 10 zonore 10 zor, mane zeddúr hór óile nomaz foille sotor gorí nomaz ói zagói. Héle 10 zonore 10 zor hoddon. Ar noóile uggwá gulam azad goron. Tóile gulam ín to ehón ede dece na, Arob decót asé de. Tóile ín no fare dóile gorib manúic óile háste no dóile tinná lagatar ruza rakíbo. فثلاثة أيام. Tóile tinná lagatar ruza rakíbo. Aijja uggwá, hailla uggwá, foór uggwá, héilla tinná lagatar ruza rakíbo. Ín óilde sónor kaffara.